Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanriu da re. Asai August tarik 23 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Tamenglong, August tarik 22. Manipur Remote Sensing Application Centre, MARSAC rui survey tatkei kanmei tang, Tousem Sub Division, Tamenglong District tuang nam ruh, Jiribam District tuang map khou lou kazauh kanmei ta, Tousem Area Students Organisation rui nuh ni makmei ndauhna, Manipur Chief Minister N Biren Singh khang joint memorandum tii kan the. Nammei nunc le twna joint memorandum TASO rui Manipur Chief Minister khang Deputy Commissioner Tamenglong khou tii kalalou kanmei khou tei, MARSAC rui nammei nunc tuang nunamei makna Jiribam District map khou lou kazauh bammei ti hei nuh ni makmei ndauh kan e. Jiribam District map khou lou kazauh kanmei, Tousem Sub Division tuang nam nunc zanc tei, Muktokhal, Tatbung, Phaitol, Kamranga Khasi, Ngamun Phai, Gamphazol, Pangkot Phai, Khedagar Khasi, Khedagar Gaidunluang khatni Khedagar Mikir hei e. Planning and Development, Government of Manipur rui 1972 khou tiipat kanmei order, order number 8/1/71, AC dated 14/2/1992 khou tei sa bammei nam ruh hei Tamenglong West District khou lou kazauh kan tuang e. Kumna mi tang tei rui nam nunc guay ti hei district baih khou lou kalai kanmei tuang mak ge, no readjustment twna memorandum khou tei hi kan e. MARSAC tuang taanv hei tana nuh makmei khatni nammei nunc tuang chwn ta sw kabiumei taanv de twna sana, nammei nunc khou than tow makna, mi kumhmei taanv taanc bammei hei gay makmei thiak de, kumna MARSAC rui mi kumhmei taanv taanc khang kaniw ngam mak ge twna sa kan e. MARSAC tuang taanv hei chuzaenghmei kahawmei, Tamenglong District mei nunc ta loukeimei khatni chakhwang sw makmei taanv de twna sa kan e. Chief Minister tuang office rui mi tuang area khou law and order tuanna kabiumei pat mak khang katumhmei lungc khou zauc gutlouna mi tuang nam ruh hei Tamenglong District map lungc khou lou dat khang zaenghuay kan the. TASO President Nehemiah Daimei khatni nam ruh tuang Village Authority Chairman nunc rui sign sw kanmei memorandum khou tei 1972 tuang Manipur Gazetted Order khatni MARSAC tuang map ni enclose lou kan e. Imphal, August tarik 22. Manipur State Power Distribution Company Limited, MSPDCL, officials nunc rui August tarik 21 khatni 22 nung Manipur tuang district azuh khou rate tatkeimei khou electricity bill tii makna mei daanc bammei kaikhunc 29 ta nim tang kan the. MSPDCL theilayna mei bill tii makna daanc bammei nimtow kanmei tei Kakching Division area khou rui padeih, Bishnupur Division area khou rui ruh, Thoubal Division area khou rui kathumh, IED 2 area khou rui chanei, IED 3 area khou rui padeih khatni Churachandpur Division area khou rui akhat twna nimtow kan the. Kumna nimtow kanmei kaikhunc nunc tuang mei riang tei tha kan kan the twna sa kan e. Nbuna Wangkhei Sub Division area khou mei howna sin bammei LT consumers kanei ni nim kan the. MSPDCL tuang cham theilayna mei alatmei thiak khou sinpiu bammei ta phu gutna nimmei taanv hei nbuna kai bam puni twna NG Kiran Singh, GM Commercial, MSPDCL rui tithay kan e. Imphal, August tarik 22. Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC rui luan chanei tangmei former Chief Minister Reisang Keishing death anniversary mung Congress Bhavan Imphal khou tatkei kan the. Kamung khou tei MPCC President K Meghachandra khatni CWC members Gaikhangam kazauhna Congress workers khatni seniors leaders azuh rui Reisang Keishing tuang mang khou mun katna chakhwang swlou kan e. Reisang Keishing chanei tangmei death anniversary mung khou tei Congress Legislative Party leaders khatni former Chief Minister Okram Ibobi rui Reisang Keishing lam khou sana kamei Manipur khou bammei guay chuzaenghna lung khang karam guang kanmeipu e twna sa kan e. Ibobi rui Reisang Keishing rui kahawmei taanv azuh hei aniu guang nimei chabuan guay rui ni lailui bam khang khatni Manipur tuang integrity swbak makna nai bam khang karam kho twna karian kan e. O Ibobi rui BJP government ta khanna ntaw Manipur khou pat bammei latlu hei BJP governance failure rui e twna sa kan e. Kuki khatni Meitei communities kakhou latlu nai bammei hei ranv hei hei gut bam e. Ntaw thu Meitei rui nzangc khou na bam e, kumna Kuki rui ching khou na bamna nzangcmei rui ching ku nuh mak khatni Kukimei rui nzangc kai nuh mak twmei lulungc khou lungc bam the twna sa kan e. Indo-Myanmar border free movement regime laganv kanmei lam khou sana Myanmar le India kakhou nuna makna FMR hei tatkei bam e. Nbuna central government rui Manipur latlu lam khou lat sa pat makna rey reyna azei nganvna bam e twna sa kan e. Reisang Keishing rui 1952 khou tei reymei swna MPs phungclou kan tuang e, kamei Rajya Sabha Member of Parliament swna 2002 khou taanv talou kan e. Kamei rui lungh gutna Manipur state khang taanv taloumei tei Congress party rui amuh mak ge kumna katuang taanv guay ta party rui chakhwang sw bam puni twna sa kan e. Imphal, August tarik 22. Manipur State Government theilayna petrol khatni diesel hei state khang biuna supply nai bam puni de kummei zaeng rui public guay rui thauh mak punimei khang ta lungh gayna liu kadangloumei za hei swlou puri o twna zaenghuay kan the. Mi tuang lat bam hei mansei azuh rui petrol station khou queue sakmei dingna thauh laalou gay khang karam bam gaymei lungc khou tithay kan tuang e. State authority theilayna MS petrol khatni HSD diesel hei stock khou biuna nai bam de, kumna mi hei ntaw da khou thu sinbiu khang nai bam puni de twna tithay kan e. Petroleum products hei nai gay de, kumna petrol station guay ta kalulung thauh tii bammei thiak tei kumna tii kaluai bam khang tithay kan e. Government or public khou thauh hei kaniw rui sinpiu biuna kha liulou khang zaenghuay kan e. August tarik 22, Cristiano Ronaldo rui Wednesday nungc tei rui YouTube channel You Are Cristiano twna launch sw kanmei khou khwang khat lungc khou katuang subscriber millions tang kan the. You Are Cristiano channel khou Ronaldo rui video 19 upload swlou kan e. Mi tuang video pang tei kamei khatni katuang kaikhutmei video pang e. Ronaldo rui Instagram khou, The wait is over. My YouTube channel is finally here. Subscribe and join me on this new journey twna hylou kan tuang e. Ronaldo rui YouTube laalou rap twmei minute 9 lungc khou 1 million subscriber rui follow swlou nuang kan e. Kumna doula nai nganvmei lungc khou 15.4 million tang kan e. Kating kum 39 tangmei Ronaldo rui kana nunc khou YouTube rui 1 million subscriber hianmei tuang swan swna kachak tuang play button mang lianloumei video Instagram khou upload swlou kan e. Ronaldo Instagram khou mi hei kakai kaikhunmei nunc khang present the, kumna subscriber ta thuancku the twna hylou kan e. Ronaldo rui Ballon d'Or ngamling ta chat kanmei Argentina captain Lionel Messi 2.31 million subscriber count khang suang tingmei khou rui hian kan e. Tiki YouTuber Mr Beast hei tang khang thu mpeyna nai bam di he. Mr Beast rui ntaw 331 million followers naina gayliangmei sw bam e. Ronaldo rui Facebook khou 107 million followers nai bam e. X, formerly Twitter khou 112.6 million followers nai bam e, kumna Instagram khou rui 666 million followers nai bam e. Guwahati, August tarik 22. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma rui chamlamei akhat ta nang tabui ravchap ningmei cho twna than kanmei khou chamlamei phuam azuh rui pian makmei ndauh kan the. August tarik 21 nungc Guwahati khou media interaction ganv nai kanmei khou reporter Shah Alam rui CM Himanta Biswa Sarma ta Mandakata khou illegal hill cutting issue lam thanmei ganv khou kalat ta dawmei phaan nang tabui ravchap tatmei cho twna than kadat kanmei ta chamlamei nunc rui pian makmei ndauh kan e. CM Himanta Biswa Sarma rui journalist tuang zanc khatni katuang ravchap than kanmei khou ravchap le kazanc tei mi tuang issue le tabui kariang naina cho twna pian makmei ndauh kai kan e. Muslimmei reporter ta loukeimei latdaw kanmei tuang videos tei viral tat kan e. CM Himanta Biswa tuang government rui Meghalaya state dang khou naimei ching nunc khou rui thing gay si daw ganv kan tuang e, kumna Guwahati khou duidai kanmei tei thingbang nunc daw ganv gay kanmei khou rui e twna mansei azuh rui Assam CM ru khou lat azuh than guang kan tuang e. Assam CM Sarma tei rui state khou lung gaymei hei ramh baihmei ramh mi Muslim population gay ku bammei hei e twna ni daw kan tuang e. Alam tuang identity khatni ravchap than kanmei thiak tei personal attack sw tuang de twna Journalist Union of Assam rui CM Sarma ta pian makmei ndauh kan e. Journalist tuang religious identity ta question sw bammei hei gay makmei thiak de twna JUA President Samim Sultana Ahmad khatni General Secretary Dhanjit Kumar Das tuang statement khou tei hi kan e. New Delhi, August tarik 22. Mood of the Nation tuang survey theilayna Narendra Modi Prime Minister bam khou rui nthak tuang nai e thei Home Minister Amit Shah PM phung dat bam nuh e. Kumna kaneimei khou Yogi Adityanath khatni Nitin Gadkari rui kathumhmei khou bam bam e twna Mood of the Nation survey tei rui lian kan e. MOTN survey khou Home Minister Amit Shah khang 29% tat bam e. Kumna Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath khang rui 19% tat bam e. Road Transport and Highway Minister Nitin Gadkari khang rui 13% kaina kathumhmei Prime Ministerial candidate sw nuhmei swna bam bam e. Prime Minister Modi rui luan kathumhmei swna phungc dat kanmei rui tingkum 75 hian ku bammei khou guang datmei election khou BJP rui zaukauh tuang nai e thei ntaw sa bammei BJP leaders nunc rui Prime Minister phungc dat bam nuh e twna MOTN survey tei rui tithay kan e. Kumna mansei azuh rui Narendra Modi khang asai luan rui nkhamhmei term sw bam nuh e twna ning bam gay e. Defence Minister Rajnath Singh le Agriculture Minister Shivraj Singh Chauhan rui ni padeihmei khatni panguhmei khou bam bam e. Mi dak khou tat kanmei February kum 2024 khatni August kum 2023 khou tuang MOTN survey khou tei rui Amit Shah percentage raw kaina bam e. Kage naimei cham tithaymei. Gospel Youth Organisation 12 tangmei Gospel Youth Soccer kum 2024 hei Mini Stadium Tamenglong khou October tarik 9 khou rui tarik 25 nganv tat kai puni the. Entry form hei September tarik 16 khou lan pat puni the khatni last date of entry rui September tarik 25. Form hei Gospel Youth Organisation Office, Town Baptist Church khou nphang puni. Prize highlight: Champion khang rui 60,000 cash, trophy, certificates khatni medal tii puni. First runner up khang rui 30,000 cash, trophy, certificate, medal tii puni. Second runners up khang rui 10,000 cash, trophy, certificates tii puni. Best discipline team khang 5,000 cash lana certificates tii puni. Man of the match khang trophy tii puni. Best player khang trophy plus certificates tii puni. Best goalkeeper khang trophy plus certificates. Top scorer khang trophy plus certificates tii puni. Mi pu tuang tournament lam khou mbuna thaylou nimei guay rui Gospel Youth Organisation Office hei lauthuan pung 10 khou rui tingzin pung 3:30 nganv lungc khou guangna office khou thalou nuh e. Khatni BMBYS Presidential Meeting hei August tarik 31 Saturday nung Gospel Youth Organisation Office, Town Baptist Church khou tingzin khwang 1 kaimei ganv khou tat kai puni. By Dr. Luni Gangmei, Chairman, Gospel Youth Organisation. Reymei Haipou Jadonang Football Tournament, August tarik 22, match result. YP Football Club rui Greenland ta goal 2-1 khou ngamlou kan e. Utopia rui Phumguang ta goal 4-2 khou ngamlou kan e. August tarik 23, fixtures. Mixed Brother versus Khangchiuluan Youth Club, kalan khwang 12:30 kaimei ganv khou match nai puni. EMRS versus Khoupiluang Youth Club, tingzin khwang 7 minute 45 kaimei ganv khou match nai puni. Tamenglong tingnai luan, Puakphabu tarik 23. Lauthuan kalan muak nai e, tingzin zingbangc tingrey nai e. Puakphabu tarik 24. Lauthuan muak nai e, kalan tingzin neih nai e, zingbangc muak nai e. Meic kaguayna king nsuina kinglouna bammei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui kanganv mak nga thuanc kumei ndauh da re. Khatni mi pu tuang cham hei aniu rui nzianmei, aniu kaikhutmei, aniu ruprianmei khatni aniu tuang social phuam azuh khou share swlou padiu khang ni zaenghuaymei tuang e. Khatni subscribe swlouna bell icon tei ni nimlou pu o kummei tu thei nthuan news tiku datmei ganv khou nangniw khang notification tei guangna king nchamc dat khang. Meic kaguayna khang neihlamei tingmik sw diu, nthuan tingsung khwang 12:30 kaimei ganv rui king nchamc datlou khou thuanc ku the.